Всім, з вами програма Хендмейд. І я ваш ведучий Андрій. Сьогодні ми знаходимося з вами на порозі такого романтичного свята, як День Святого Валентина. Ось ми будемо сьогодні робити подарунки для наших коханих. І сьогодні мені в цьому будуть допомагати Оля і Аліна з крамниці хобі крамниці дирижабель. Що ми сьогодні будемо робити? Тут ціла купа таких речей. Ми е, постаралися вибрати такі подарунки, які ви можете зробити своїми е, руками е, швидко, е, недорого. Аліна, буде робити подарунки, основне, а я буду показувати оформлення, як їх можна гарно Буді презентувати. А з власне з подарунків, що ми будемо робити? сьогодні? Ми сьогодні будемо основний такий сердечний подарок, Це сердечко, воно фетрове, основу має. і працюємо з волшебним матеріалом фоаміран. Он тает в руках от нагрева наших теплых ручек. Он меняет форму. В процесі мы это все покажем. И еще один із подарков – это совушка, которая будет нести. Тоже тепло Ми будемо шерсти валять, и немножечко усложняем процес. Отже, мы будем іграшку, сердечко і упаковку. Так, Правильно. Ну а то ж будемо в принципі, приступати. Тоже, в принципе, будем приступать до нашего первого подарунка. Это, впринципе, будет совушка, так? Да, это будет сова. И немножечко повторим то, что вы уже делали в предыдущих передачах шествие. Вы знакомы с основой? Со... Основа. основа. Будет, да? Да, этой совушке это простая форма овал. Вот мы сейчас ею займемся. Это не очищено сливер. И теперь маленькая хитрость. Чтобы эта основа была очень плотной и у нас было меньше работы, мы сливер скатываем как можно туже. Поэтому берем сливер, распрямляем его в ленту. А сколько его потребно? Ну вот приблизительно для солнышки мы взяли... Вот так? Так рассчитано, за? да. Длина около метра. Он идет определенной ширины и, как правило, уже выровнен в ленту. Поэтому начинаем катать рулетик. Рулетик мы катаем очень-очень плотно. Чем туже мы сейчас катаем рулетик, и его удобнее катать будет на столе, тем меньше времени мы потратим на закрепление этой формы. И теперь краешек этого сливера мы закрепляем иголочкой. С иголочками тоже уже знакомы. Иголочка с надсечками разных номеров. Иголочка есть прямая и обратная. Пробуем иголочкой аккуратненько. Когда мы работаем с основой, мы иголочку вводим до второго-третьего хруста. Здесь важно послушать. Это значит, мы работаем до глубины середины. Иголку нужно вводить строго вертикально по отношению к поверхности и не менять направление в процессе. От этого иголочка деформируется и ломается. Когда у нас бока закреплены, мы чувствуем, что это уже плотная основа, она не сжимается пальчиками, и у нас остался рыхлый верх. Вверх мы работаем от середины к центру, и у нас формируется такой маленький полусферик обработали эту поверхность, можно перейти к донышку. Чтобы совушка хорошо стояла, мы уплотняем донышко. Здесь мы намечаем такую окружность иголочкой и уплотняем по всей окружности, чтобы получилось очень плоское, плотное дно. От этого зависит устойчивость нашей игрушки. Здесь мы работаем по спирали от края к центру. Теперь мы выбираем цвет. Я не знаю даже, какие колеры. Мне, в принципе, давайте я возьму оранжевый. Теперь, значит, кардачес тоже, вы с ним уже работали. Кардачес – это частично сваленная шерсть, это мягенькая, нежненькая. У нас это новозеландская шортка, шорточка, она очень хорошо валяется, и с ней так приятно работать. Мы берем один слой, он непрозрачный, прикладываем его и делаем верхний слой рулетика. Мы можем закатать, а можем положить такими облачками, как делает Андрей, и взять иголочку и сначала закрепляем в нескольких местах. Для скорости процесса э, есть такие иголочки, которые собраны в одном многоигольник. Мы можем просто взять три иголочки и пройтись тремя иглами сразу. Это ускоряет работу. Здесь мы работаем до первого хруста. Там мы работали до третьего, здесь до первого. Важно послушать первый хруст, потому что мы работаем, уплотняем именно поверхность. И вот эту высоту колы. Иголочки мы регулируем. Когда у нас привалена основа, мы работаем со шлифовкой поверхности, мы все выпуклые части прибиваем и работаем только по вот этим вот почкам. Этот процесс займет немного времени, больше, чем работа с основой. Это основной процесс аккуратности работы совы. Поверхность должна быть очень однородной и тщательно приваленной, и тогда не отщипывается шерсть. От слівера, це називається вже готовою роботою. Нам потрібно от з такого зробити ось такі, да, такі да, да, правильно. От здесь ми ще щипаємо, а здесь ми вже не можемо. Поки про це займає Привалюють трошки час, та ми почнемо з нашої коробочки. Що нам потрібно? Звичайний картон від будь-якої коробки промислової. З нього ми вирізаємо три круги діаметром. 14 см і три круги діаметром 14,4 4 см. Для чого? Тому що це буде низ нашої коробочки, а ці круги, що трошки більше, вони будуть вверх. Для того, щоб кришечка накрила коробочку, тому потрібно, щоб кружки були трошечки більше. Так ось склеюємо ці три кружочка разом і трошки їх відшліфовуємо звичайною наждачкою, для того, щоб вони мали рівну поверхню. Ми маємо нашу основу. Тепер для того, щоб зробити е, хорошу коробочку, потрібно взяти цікавий картон. От він у нас є в наявності двосторонній. Чому двосторонній? Для того, щоб коли ми зробили бортики, то вони всередині теж були гарні. Беремося за бортики. Бортики ми розрізаємо на два шматочки 10 см на 24 см. Таких має бути два шматочки. Ось що у нас вийшло. Знову ж таки, краї ми зашліфовуємо наждачку для того, щоб вони були рівнесенькі. Також ми вирізаємо так само два шматочки на верхню кришечку. Вони мають бути 2,8 см на 24 см. Вертаємося до нашої основи. Ось я тут вже почала. Для того, щоб гарно здобити коробочку, ми просто ставимо на бумагу, яку ми бажаємо оздобити зверху. Беремо олівець, обмальовуємо і вирізаємо. Ось у нас вийшло. Тепер беремо двосторонній скотч і таким е, е, хрестиком його ліпимо на нашу основу. Ось такі у нас двосторонні. і з цієї сторони, і з цієї сторони він цікавий. Давайте ми зовнішню частину зробимо одного кольору рожевого, внутрішню іншого. Беремося за бортики. Тут все просто. Для чого ми склеїли три картонки? Для того, щоб була потрібна товщина, на яку ми можемо зафіксувати наші бортики. Користаємося так званим гарячим пістолетом і наносимо клей. Зажали, трошки чекаємо. Так, друзі, ми доклеїли нашу роботу. Нагадую, ми нанесли клей по бортикам і заклеїли. Основний нюанс, який тут потрібен, щоб зійшлися краї, обидвох листочків. Але це знову ж таки не катастрофічно, тому що ми тут будемо все одно шов заклеювати мережевцем льняним. По аналогії ми е, так само здоблюємо кришечку. Ну що ж, а доки Оля доклеює коробочку, ми з Аліною довалюємо Основу. наших, наших сов. Ось пропонуємо вам переглянути наш сюжет, власне, про сам е, магазин хобі крамницю Дирижабель. Handmade. Хобі крамниця дирижабель почалася з бажання Ольги Боднараш створювати стиль і красу навколо. Власне, це історія, коли хобі стало улюбленою роботою. Першими на полицях крамниці дирижабель з'явилися чеські намастини. А тепер там зі смаком розставлені художні товари з усього світу. Тут хендмейдер будь-якого рівня знайде інструменти і необхідні матеріали. Усе для скрабукінгу, широкий вибір дизайнерського паперу, фурнітури у вигляді шармів, ґудзиків, прищіпок, шнурів та стрічок, фарби, матеріали для валяння, а можливо полиці з нам... Мистинами, бісером, фурнітурою для біжутерії та прикрас, схемами для вишивання надихнуть вас створити дещо абсолютно ексклюзивне своє персонал дирижаблю. Вони ж майстри не тільки допоможуть у виборі матеріалів та інструментів, але й навчать з ними вправлятися. Вже не раз цей процес перетворювався на справжній майстер-клас. Навіть хлопці створювали браслети, обкладинки для блокнотів, листівки для коханих, як то кажуть, не відходячи від каси. Можливо, саме тому майстри крамниці вирішили проводити щовихідних повноцінні майстер-класи для усіх бажанок. Основи декупажу, скрабукінгу, композиції та стилю, валяння, робота з фетром та створення іграшок і прикрас. Усе це може освоїти кожен, хто завітає до дирижаблю. Повірте, це суцільне свято творчості. Тут представлені і друзі крамниці дирижабель з творчої майстерні щирі даруночки, які тішать молодих мам розвиваючими іграшками для малят, що сприяють розвитку дрібної моторики, уваги та фантазії дітлахів. Батькам неодмінно сподобаються і набори мамині скарби, у яких можна зберігати перший зуб, перший локон, відбит. До кручки та ніжки свого найдорожчого скарбу. У хобі крамниці-дирижабель можна знайти і вже готовий подарунок для дорослих. Прискіпливо зібрані дрібнички для душі та декоративні предмети інтер'єру потішать прихильників оригінальних речей у стилях Шабішик, ретро та Прованс. Адресат вашого подарунку буде у захваті і від самого сюрпризу, і від упаковки, яку майстрині возвели до рівня мистецтва. Натхнення, емоції та свято у центрі Чернівців. У хобі кремниці дирижабель. Зараз наступное щемеровому. Мы будем делать крылышки. Крылышки это работа с поверхностью. Здесь будет еще одна хитрость. Для того чтобы мы лучше уплотнили спинку, мы можем эти крылышки, плоские детали свалять на сове. Заодно мы выполним плоскую деталь и уплотним поверхность. То есть у нас работа будет более качественная, а два в одном. Ну, это уже, когда будем приваливать, а вот тут, как крылышки. Вот сейчас это мы и будем делать. Вообще их делают на губке. Но так как мы пользуемся нашей хитростью, такой хендмейской, то есть мы взяли облачко шерсти, мы его будем валять до состояния фетра. Мы его сложили и разделили. Вот из этого это как раз получится из такого облачка два крылышка. Мы их формируем такой лодочкой прикладываем и иголочкой мы работаем только слегка касаясь. Начинаем с любого места, пока прикрепим, чтобы нам было удобно, и слегка-слегка касаясь. Мы сваливаем верхнюю шерсть, можем касаться немножечко помните, под углом. Да? И по периметру, и по площади, ага. именно всю поверхность крыла мы обрабатываем. Можно можно немного под углом голочку держать, и тогда прибивается только верхняя шорточка. Видите, она ложится, и голочка её складывает в слой и не приваливает вовнутрь. Маленькие шерстинки вот такие закрепочки, они остаются, мы их отделим и перевернём. Мы доклеили ночку коробочки, заготовки готовы. Можем помітити нерівності, нічого страшного, ми зараз їх закриємо. Але перед те Дуже подобається мені е, такі чорнила, дістрестові називається чорнила. Вони бувають різних кольорів. Е, ми зараз вибрали вінтажний, так званий колір. Що ми робимо? Є така губка, можна скористатися звичайною губкою для миття посуду такими чорнилами і обробляємо бортики. Ми наносимо чорнила, фарбуємо їх, і відбувається такий зістарений вінтажний ефект. Будемо обробляти і верх коробочки. И нес крышечки. Это тоже чтобы то аккуратный выход. А мы смотрим, как у нас привалялись крылышки. Они у нас немножечко уплотнились, шерсточка сделалась более однородной. И теперь мы можем потянуть за один край крыла и легонечко, не дергая, а плавно оторвать. И мы видим, что у нас уже есть такой. А, то есть, мы его полностью сдираем, да? Да, снимаем переворачиваем на другую сторону, видим, что там, где мы крылышко сваляли, более однородная поверхность, перевернули на другую сторону и приложили с той стороны, где можно тоже еще немножечко усовершенствовать поверхность заготовки. Мы заваршили Можемо бачити, що бортики у нас такі заклановані, гарні, вінтажні вийшли. Не подобається мені стики, тому ми їх зараз будемо обробляти. Для цього потрібно мені буде мережево. Тут ширина 1 см. Будемо заклеювати стики. Славненька, да. Смотрим, яка у нас м'яка, пушиста сова вийшла, плотненька. Ці вот пушиночки пісні прибірці, вони, вони будуть як пірошки. Тепер нашу хлопчику ми складаємо пополам і розрізаємо. Да. взять маленькое облачко и переложить его ну, приблизительно туда, где будет животик. Ну вот смотрю, у меня такой пугарочек. И только по поверхности закрепить шерсть, чтобы она не отдиралась. Вот такие мы заклеили, теперь они аккуратный вид. Беремся за крышечку. Ми беремо вже десь приблизно 2,5 см мережу, воно теж має бежевий колір, можна молочний взяти, тільки то, підійде тону до вибраної бумаги. І починаємо обклеювати самі бортики. Ми беремо комочок шерсті, маленьке облачко, і зжимаємо його дуже плотно. Так як шерсть у нас десь в 3 рази, то при плотному затві ми вже бачимо готове. именно объем этого глаза, прибиваю в одно место. Я прибиваю в одно место. Здесь получается уплотнение. Шерстка ложится и заворачиваются края вовнутрь. Прибиваем мы очень глубоко. Здесь вот первое, что идет глубоко. У меня можно подвернуть края к середине. И дальше мы формируем окружность. Окружность мы формируем сбоку теперь я думаю, что нам нужно сделать оперение, реснички. Нам нужно приблизительно посмотреть, какой высоты будут эти реснички-перышки. И мы отрезаем шерсти в два раза длиннее полосочку. Поэтому лучше отрезать чуть больше. Делим на две части. Это достаточно будет шерстки на два глазика. И теперь такой интересный момент. Нам нужно углубить именно в желобок между глазом и фельдшем совы я прикладываю по диаметру глаза где у меня будет располагаться шерсть беру иголочку и вот так вот боком вкладываю в желобок я немножечко как бы приметываю и потом я вкалываю в этот желобок чем больше я вкладываю тем больше раскрывается глазик видите он начинает открываться окисовый окулиста E, наша коробочка готова, ми бачимо, що зійшлося. Всі зорі тут зійшлися. Все підійшло. Такий ще є елемент у нас. Серветочка недорогий. Дуже класний має вигляд, прикрашає будь-який e, виріб. Ми її наклеїмо зверху. Зверху на кришечку. Для цього нам потрібен буде пальчиковий звичайний клей. Чим глибше я тим краще розкривається глаз. Далі ми його розвернули і можемо немножечко перекріпити. Те ж саме робимо з вторым глазом. Коробочка наша готова. Ось вона всередині. Така сама чудесна, як і зовні. Тут все у нас перфектно. Але я зараз хочу показати, які можна гарно оздобити. Для цього у нас є прекрасні прищіпки, вони зараз є в різних кольорах, в різних розмірах. Ви підбираєте ту, яка підходить. От. Просто є готова вже з сердечками, а ми візьмемо таку звичайну і ми зараз її дооформимо. Зараз багато продаються кольорів, таких ось чудових троянд, вони паперові. Візьмемо одну трояндочку. Ось така добавочка в нас є прилинна. Ми теж візьмемо одну гілочку. І ми теж за допомогою гарячого пістилету наклеїмо зверху на прищіпку. Перший елемент готовий. Відкладемо його, візьмемося за тех. Тех це зараз популярний елемент. Його е, у нас є спеціальна машина, ножі, які можуть вирізати, ви можете спокійно це дома зробити ножечками. Для чого тут можна вказати від кого подарунок, тут можна побажання вказати. Ми робимо універсальне. оскільки це у нас до дня святого Валентина передача. Ми візьмемо штампи. От у нас є такі прекрасні блоки, дерев'яні, складемо слово лав. Візьмемо подушечку штемпельну для того, щоб нанести фарбу на, на дані букви. Коли відправляється лист, зверху ставляться печатки. Такі, від кого? Ось є такі декоративні печатки. У нас тут Франція. І ось ми несемо теж на цей тех. Поіграємо парігмекери. Ми можемо зробити різну форму наших піошок. Ми можемо немножечко закруглити. Можемо зробити ріснички, кругленькі, витягнути сюди капелькою. Під стрічкою стрігляди зв'язкою. Я вже знаю, як я підстрижу. Можна нанести ім'я. Щоб одразу було зрозуміло, від кого. Можна побажання написати. Ми коробочку зв'яжемо. Ось. Ось таким чином зверху робимо акуратний бантик. Виходить, очень дуже не прикріпимо тех сюди. Третий элемент, останній прищипка. Она завершает оздобление. Мы можем ее прикрепить как на самой тех, вы уже видите, від композиции, что где потребует, какой равномерности. Когда мы сделаем рантушку, мы ее делаем очень просто. Маленькое облачко шерсти мы оторвали, скрутили колбасочку такую, веревочку. Эту веревочку выкладываем. Да, правильно. Вот как раз желобок между оперением и глазом. Угу. Ну можно оценить контрастно. Ну и потом. клюв, да? А, да. И потом поиграем еще с характером. Из черной шерсти я взяла маленькую щепоточку шерсти, разделила и пальчиками скатала два таких шарика. И теперь я буду прикладывать и смотреть, что получается. Она смотрит очень прямым взглядом, таким доверчивым, доверчивым. Теперь этого романтика окончательно оформляем. У нас есть крылья. Крылья мы можем э, подумать, что он будет держать в крыле. Они могут быть направлены вверх, радостно приветствующие и ждущие обнимашек. Это может быть руки в боки усовые, Может быть просто крылышки, в которых мы сейчас что-нибудь и дадим. Ну, из всех сердечек можно вот... Это очень хорошо будет смотреться. Чтобы крыло было объемным, мы можем сделать складочку. Приваливаем только краешек. Краешек привалять до тех пор, чтобы получилось такое цельное валяние, чтобы никто не понял, что крыло валялось отдельно. И теперь уже с сердечком я буду смотреть, как он его держит. Закрепляю. Ну вот, совушки полностью готовы. Они готовы к тому, чтобы влететь в дом и подарить радость, такое хорошее настроение. И я думаю, что совушки будут теперь ждать еще сердечного дополнения. И мы сейчас, так как мы делаем все из волшебных материалов, перейдем к волшебному фоамирану. И теперь я предлагаю сделать очень такую быструю, занимательную работу из фоамирана. Это сердечко сердечко вот, из фетра. Для этого нам понадобится, мы возьмем белый фетр, фоамиран, это такой мягкий, воздушный, вспененный материал, и он очень податливый, он разогревается от тепла рук, и когда его формируешь, форма, при остывании форма сохраняется. И для изготовления сердечка нам нужен шаблон, мы вырезаем его на свое усмотрение, кому какая форма нравится. Пока Андрей обводит, я вырежу лепесточки. Для этого я складываю его в несколько раз и вырезаю похожие на розовые лепесточки детальки. Лепесточки готовы. Теперь начинается волшебство. Каждый листочек мы будем катать в ладошках. Скатываем их в маленький-маленький комочек. И пока он тепленький, немного пальцами Передаем объем. Мы вытягиваем серединку в одну сторону, а край в другую. Лепестки у нас готовы. И теперь начинаем волшебные лепестки формировать готовую работу. Для этого нам нужна фетровая основа. Мы их передаем Оле, и Оля может склеить, так как у нас фетру на клеевой основе. Можно склеить его между собой, но перед этим положить маленькое облачко холофайбера, чтобы немного придать да, высоты. Да. А мы начинаем формировать цветок. На маленький кружочек из салфеточки самым-самым нелюбимым лепестком мы оклеиваем и заворачиваем. Завернули. Теперь берем следующий лепесток и накладываем, закрываем слои. Сюда клей. Клеевой фетр творит чудеса. Так бы нам его пришлось сшивать. Для тех, кто не дружит уже с иголкой, можно просто склеить. У нас Андрей сделал хорошую серединку, розочку, для того, чтобы сформировать композицию. Розочку мы прикрепим где-то вот с одного края сердечка. И тогда уже будем дальше дополнять. И дальше эту работу мы доверим Андрею, так как он, он у нас мастер. Все лепесточки мы постепенно наслаиваем под розочку вот таким вот образом. Поднимаем и закрываем. Когда у нас красно-белый контраст, мы можем сделать так, чтобы основа была видна. И этими лепесточками продолжаем формировать окружность, закрываем. Handmade. Ну что ж, в принципе, Подарунки ми вже зібрали, можемо спокійно видихати, чекати Дня Святого Валентину і поздравляти своїх коханих. Ось е велике дякую вам, пані Оля, вам пані Аліна. Дякую вам за такий майстер-клас, за те, що показали, в принципі, вже деякі такі нюанси, які ми не знали, навіть в тому ж валянні. Сьогодні ми зробили ось таку чарівну коробку. В коробку ми покладемо сову і замість листівки подаруємо наше сердечко. Ось, хто не бачив з вас, глядачі, як ми це все робили, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте цю програму, а також інші всі наші програми. На цьому будемо прощатися. З вами були я, Андрій, і сьогоднішні наші майстрині Оля і Аліна з хобі крамниці Дирижабель. До нових зустрічей!